berceau de bois. Son père et sa mère étonnés n'en revenaient pas de voir cet enfant bien rose et dodu à la fois, avec un nez qu'on ne voyait pas. Aussitôt tout le village se préparait déjà pour venir fêter ce beau baptême. Oui mais voilà, il fallait trouver un surnom, elle n'en avait pas. Mais son papa qui se trouvait là a dit puisqu'elle ira en classe ici à Cloche les Bécasses, moi je trouverai comment il faudra l'appeler. Bécassine, c'est ma cousine. Bécassine, on est voisine. Quand je m'en vais voir ma grand-mère qui habite au bord de la mer, je retrouve ma Bécassine qui m'emmène au bout de la tête. Bécassine, c'est ma cousine. Bécassine, et la cousine. Ma vie qui louche, ma vie scoute. Ensemble on fait les casses en tout. Bécassine, tu nous rends fou. Un soir Bécassine est partie pour le pensionnat, aider les enfants pour les vacances à être tard. Je m'ennuyais d'elle, on s'écrivait, oui mais voilà, ce n'était plus du tout comme autrefois. Quand je partais avec elle à la ville, dans son automobile, dans son avion, faire des loopings au-dessus des îles.